Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Ass-agi ad nexdem tafurut umerɣenni, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Dagi uqbel ad xedmeɣ tafurut-nni, ad wen-id-sekneɣ acu d-wwiɣ i tmurt. Dagi-ni wwiɣ-d les épices n tmurt. Dagi les moules n lgaṭu. Hatay dagini lpistac. Wagi d lefrik. Teẓram lefrik n tmurt weḥd-s. Tagi d llubyan n Leqbayel, neɣ llubyan n Leɛyun, kul yiwen amek i s-iqqar. Jamais ad ruḥeɣ ɣer tmurt ur ttawiɣ ara la confiture-agi d'abricot. S tagi d-nekker i tmurt, zzit tzemmurt. Wagini d bibras, akken i tettwalim, ciṭuḥ n ttmer, ciṭ n lgaṭu. Wagini d acebbaḍ neɣ tacebbaḍt, kul yiwen amek i s-iqqar. Hatay nekkni nxeddem-it deg uyefki. Ad t-id-xedmeɣ yiwwas, ad wen-d-xedmeɣ la recette. Dagi, bien sûr, d taɣeddiwt. Hatay. Dagini wwiɣ-d ciṭuḥ n teḥcict, lmeɛdnus, lebṣel-nni azegzaw, wagi d weltma, ad tt-iḥrez Rebbi, am ifka Rebbi ṣṣeḥḥa. Am ifka Rebbi ṣṣeḥḥa, ncallah, deg tebḥirt-is i t-id-tekkes. Wagini d amerɣenni-s. Hatay akken i tettwalim, ur ẓriɣ llan wid i t-yessnen, llan wid ur t-yessinen ara. Hatay amek i yexdem yiferr-is. Xeddmen-tt-id d tameqfult neɣ tafurut, kul yiwen amek i s-yeqqar. Hatay, hatay amek i yexdem yiferr-is. Qqaren-as amerɣenni-s. Hatay acu i setten zik. Hatay irkelli n grand-mère. Hatay leḥcic. D amerɣenni-s. Llan wid i t-yessnen, ahat llan wid ur t-yessinen ara. Init-iyi-d di les commentaires. Hatay uqbel ad nɛeddi ad t-id-nexdem, ad t-id-nefru irkel, ad s-nekkes akk iferrawen-nni irkel akk iwerraɣen, iferrawen akk yelḍen, ad t-id-tefrumt irkelli. Hatay mi i tekksemt irkel akk iferrawen ur nelhi ara, dagi ad tessirdemt, ad s-tḥewlemt aman. Hatay ttḥukkumt akkagi s ifassen, axaṭer akken teẓramt, deg iẓuran-agi-ni yesɛa mliḥ akal. Ilaq ad s-tekksemt akal-nni, xaṭer ma ulac, ma t-id-tessewwemt, ma yedda wakal-nni ad yettgermemmic. Dagi ilaq ad s-tḥewlemt mliḥ aman, ad tḥukkemt akk akkagini s ifassen-nkent, hatay. Hatay akka ad tettḥukkumt bac ad s-yekkes irkel akk wakal-nni. Ad s-tḥewlemt mliḥ, mliḥ aman. Hatay. Ad tessirdemt alamma twalamt dayen yekkes akk wakal-nni irkelli, dayen zeddig. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad t-gezmeɣ d amectiṭuḥ, dagi rriɣ déjà tasilt, rriɣ-as aman ad d-rekmen. En attendant, dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-gezmeɣ akkagi, nniɣ-d d amectiṭuḥ. Hatay. Hatay daɣen imi tessardemt daɣenni, ad s-ternumt daɣenni, ad teslilemt daɣenni akkenni, yiwen ubrid ar sin iberdan. Hatay, ad tessirdemt mliḥ, ad tesneɣlemt aman-agi, ad s-tɛiwdemt, iwakken ur yetteddu ara wakal-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d akkenni snat teẓrudiyatin, gezmeɣ-tent akkagi d tamecṭuḥt, d timecṭuḥin, semḥewt-iyi. Rniɣ ciṭuḥ n lmelḥ, dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ sufella amerɣenni-s-nni. Xedmeɣ-as déjà lmelḥ, dagi ur t-id-xdimeɣ, ur t-id-filmiɣ ara. Dagi rniɣ-as lbaṭaṭa, gezmeɣ-tt daɣen d tamecṭuḥt, rriɣ-tt ad tfuṛ. Ad teǧǧemt akkenni ar teww ẓrudiya-nni, ad yeww umerɣenni-s-nni, hatay anda i yewwa. Dagi ad ɛeddiɣ ad slexseɣ seksu, nekkini xeddmeɣ toujours le moyen. Mačči d seksu-nni arqaq, ur tetten ara deg uxxam. Hatay dagi pour les débutantes. Ad teṭṭfemt akkagi seksu-nkent, ad s-txedmemt ciṭuḥ n zzit i wakken mi akken ara d-ifuṛ, ur yettenṭaḍ ara aɛeqqa ar wayeḍ. Hatay dagini ad tessirdemt. Semḥewt-iyi. Nekkini nniɣ-d seksu d tardit ssirideɣ. Hatan twalam sufella-agi ixeclawen. Ma yella uxeclaw, yella uɣebbar, ad yeddu deg waman-nni. Toujours nekkini akkagi d tardit ssirideɣ seksu. Hatan mi tessardemt akkagi, ixeclawen akk ad d-yalin akk sufella, hatan ad ddun akk deg waman-nni. Après, llan wid i t-ittbuxxun kan akka s waman, ad t-fetlen akkagi alamma aɛeqqa-nni icuff-d. Nekkni akkagi s-nxeddem, d tarda i nessirid seksu. Hatay, paṭremt akkagini ɣer yiwet n lǧiha ad isew aman-nni. Ad teǧǧemt akken 5-10 minutes alamma twalamt yekkaw. Mi yekkaw isew aman-nni, ad s-txedmemt ciṭuḥ n zzit. Ad ɛeddimt ad s-txedmemt akkagi deg ifassen-nkent. Ma llant akk tballutin-agi akk ad tessefsudsemt gar ifassen-nkent. Ha-t-aya nerra-d ifuṛ abrid amezwaru. Ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, un commentaire, akken i wen-qqareɣ kul brid. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ha-t-aya dagi mi d-ifuṛ ad t-id-kkseɣ. Dagi ifuṛ-d abrid amezwaru. Ad s-rreɣ lmelḥ. Ad ṭṭfeɣ ciṭuḥ n waman, ad s-rreɣ zzit tzemmurt ar daxel. Ad ɛeddiɣ ad reḍmeɣ seksu-nni s yis, ha-t-ay. Dagi-nni yeḥma. Ad ddmeɣ akkagi le fouet-agi-nni, i wakken ur qqen ara ifassen-iw, yeḥma mliḥ mliḥ, ur zmireɣ ad t-tuciɣ. Ha-t-ay mi s-txeddmemt akkagi, mi teffɣen ciṭuḥ iraggen-nni, dagi ad teṭṭfemt s ifassen-nkent, ha-t-ay. Ad terremt diɣ ɣer yiwet lǧiha ad yeswa aman-nni. Dagi ad t-nerr ad ifuṛ wis sin iberdan, ad s-nerr diɣen ciṭuḥ n zzit tzemmurt, akken i tettwalam yeffeɣ-d, Allah ibarek. Ha-t-ay ad t-nerr ad ifuṛ wis sin iberdan, dayen yewwa. Ha-t-ay sin iberdan. Ha-t-an dagini dayen ifuṛ-d wis sin iberdan. Tura ad t-neǧǧ ad s-kksen irkel akk iraggen-agi, ad ffɣen akk iraggen-agi. Ad ɛeddiɣ ad kkseɣ ciṭuḥ, axaṭer aṭas i d-xedmeɣ n seksu. Ha-t-ay, tura ad ɛeddiɣ ad rreɣ amerɣennis-nni ar daxel n seksu. Dagi ma tebɣamt ad s-tḥiwlemt aṭas n seksu, ḥiwlemt-as. Nekkini bɣiɣ, ilaq ad ččeɣ amerɣennis-agi, ur s-ttḥawaleɣ ara aṭas n seksu. Après, kunemti ma tebɣamt ad s-tḥiwlemt seksu un peu plus, ḥiwlemt-as, rnumt-as-id. Nekkini kkseɣ ciṭuḥ n seksu, axaṭer yelli ur tett ara akkagi tafurut, tḥemmel ad tečč akken i seksu akked yiɣi. Daymi s-id-kkseɣ seksu-nni kan weḥd-s. Tebɣamt ad s-ternumt, nniɣ-d seksu, rnumt-as. Ha-t-ay dagi ad kkseɣ, ur t-dehhaneɣ ara irkelli i tigi, nniɣ-d les débutantes, ur ilaq ara ad s-txedmemt irkelli zzit, xaṭer mulac ad yismum. Ma teǧǧamt-tt akkenni, akken i waḥed yiwwas yumayen, ad yismum. De préférence, ma ad tekksemt akkenni, dehnemt ayen ara teččem, xaṭer ma tdehnemt-tt, yezmer ad yismum. Ha-t-ay dagini dehneɣ-d kan ayen ara nečč. Win i iḥemmel ifelfel, ma akken ara terremt ad d-ifuṛ, sersemt-as tifelfelt taqerḥant sufella, nekkini ur setten ara ifelfel. Ha-t-ay, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.